Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab lub sij hawm no uas kuv dab neeg Hmoob Yaj rov qab muaj lub caij lub nyoog tuaj ntsib nej txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no thiab. Yog li nyob rau lub sij hawm no, kuv dab neeg Hmoob Yaj kuj yuav los tham ib txoj dab neeg uas yog hais txog niam yau qe dub. Mas yog li zaj ntawm no mas kuj yog ib zaj uas ib txwm muaj keeb kwm thiab tej laus ib txwm muab tham rau peb tau mloog ua ntu zus los mus mas tej niam tej txiv yeej hais tias zaj no mas yeej yog ib zaj uas tshwm sim muaj tseeb thiab tshwm sim los tau ntau xyoo no lawm. Yog li no cia kuv muab tham rau peb txhua leej txhua tus tau mloog ua txoj kev kawm thiab tau mloog ua ib txoj kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no thiab. Mas yog li nyob rau yav ntuj thaum ub ntawd mas kuj txawm muaj ib tug yawg, tus yawg ntawd mas nws lub npe hu ua yawg Tooj Xeeb. Mas yawg Tooj Xeeb mas nws yuav tau ob tug poj niam no na. Nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd mas yog leej twg muaj nyiaj zog no ces nws yuav tau niam yau thiab no na. Ces tus yawg Tooj Xeeb no nws txawm yuav tau ob tug poj niam ces thaum no tus yawg Tooj Xeeb no thiab nws ob tug poj niam no lawv txawm los ua lub neej los tau ib ntus ces tus yawg Tooj Xeeb no yog ib tug tib neeg uas nyiam nyiam yos hav zoov thiab tua tsiaj keej keej thiab no na. Ces yog li nyob rau hauv tus yawg Tooj Xeeb lawv lub zos ces muaj cov neeg nyob kwv yees li 25 mus rau 28 neeg ntawd xwb thiab no. Ces nyob rau ib hnub thaum ntawd ces tus yawg Tooj Xeeb no nws txawm mus tua tau ib tug npua teb no na. Thaum nws tua tau tus npua teb no lawm ces nws coj los ces nws txawm muab txiav kiag uas lub taub hau tawm ces nws txawm muab phua kiag nruab nrab no na. Muab phua kiag nruab nrab ces ib sab rau uas niam loj ho ib sab rau niam yau. Ces thaum no tus yawg Tooj Xeeb thiaj li hais rau nkawd hais tias tam sim no ces tus npua teb ces kuv muab phua tau ob sab no, ib sab no rau niam loj ho ib sab no rau niam yau. Neb txawm yuav muab ua li cas los nyob ntawm neb na, tsuas yog ua kom tau noj xwb. Ces thaum no ces tus niam yau sab ces nws thiaj li muab coj los hlawv coj los kuam tag nrho ces nws txawm muab txhoov tsuag tsuag na, tus npua teb no mas yeej loj lawm thiab no. Ces thaum no ces tus niam yau sab ces tus niam yau thiaj li muab txhoov tsuag tsuag ces nws txawm ua kiag tau ib lub suav ntxaij loj tsawv no na. Ces nws txawm muab coj los qha rau saum suav ntxaij mas ub, nqaij mas liab pes vog ib suav ntxaij mas loj tiag tiag li no na. Ho nyob rau ntawm tus niam loj sab ces nws txawm muab coj los faib no na. Nws paub hais tias hauv lub zos hauv muaj cov neeg nyob li 25 26 yim ces nws txawm muab faib tau 25 los puas yog 26 phuv ces ib phuv no kuj tsis loj lauj, ib phuv no nws kuj loj zog nrig, ib phuv kuj loj zog lub nrig ces nws txawm muab faib txhua txhua tag nrho rau uas cov neeg nyob rau hauv zos hauv nrog nws noj no na. Txawm muab faib tsuag tsuag tag nrho ces ib leeg noj ib pluag ces niam uas loj li ces txaus noj kiag ob pluag xwb ces tas lawm no. Ho nyob li rau ntawm tus niam yau li ces ub, nws tau noj ntshe yuav yog li ntawm peb los yog plaub lub hlis nws li mam tas no na. Tiam sis lub sij hawm thaum uas nws li tas ntawd lawm no ces cov neeg hauv zej hauv zos lauj, tej txiv tsev lauj, lawv mus tua tau tsiaj los lawv nqa tuaj rau tus niam loj noj. Ces thaum no ces tus niam yau ces lawv tua tau los lawv tsis nqa tuaj rau tus niam yau noj li no na. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces ub, tus niam loj tus txiv uas yog yawg Tooj Xeeb ho tsis khoom mus yos hav zoov lawm los muaj tib neeg mus yos hav zoov lawv tua tau tej tsiaj me ces kuj tsis hais lauj, tej tsiaj loj ces lawv kuj yeej nqa tuaj rau tus niam loj no noj ces thaum no ces ub, tus niam loj ces nws tau noj nqaij thawm niaj thawm xyoo na. Ho tus niam yau li ces nws tsuas tau noj li ntawm uas peb lub hlis los mus rau plaub lub hlis ntawd xwb ces tas ces tas tsis muaj qhov twg los li lawm. Ho tus niam loj li ces nws txawm nqa coj mus pub zej pub zos sawv daws ib leeg noj ib qho ces sawv daws paub tias ub, yog ib tug neeg uas siab zoo lauj, nws tau nws pub peb noj ces peb tau peb pub nws noj thiab lauj no ces thaum no lawv thiaj li tuaj pub uas rau tus niam loj no noj thiab no na. Ces tus niam loj no ces nws kuj tau noj nqaij thawm niaj thawm xyoo thiab lauj. Nyob rau hauv lawv lub zos hauv ces ib tug tsis mus yos hav zoov los ib tug tod mus ces yog tua tau tsiaj loj lawm ces nws yeej faib tuaj rau tus niam loj no noj thiab no na. Ces thaum no ces tus uas yawg Tooj Xeeb no thiaj li nug tias yog ua li cas cov neeg hauv zej hauv zos no lawv ho tua tau tej tsiaj loj xws li kauv nce mus rau npua teb, ua li cas lawv pheej nqa tuaj rau niam loj xwb es ho tsis nqa tuaj rau niam yau li no na. Ces thaum no yawg Tooj Xeeb thiaj li hu yawg Tooj Xeeb ob tug poj niam no coj los noog, ces thaum no ces tus yawg uas Tooj Xeeb no tus niam loj thiaj li hais tias, Ub, kuv li mas tos uas neeg zej zog ho nqa tuaj rau kuv noj los vim yog thaum uas koj tua tau tus npua teb loj ntawd los mas kuv tsis ua li niam yau ua. Kuv muab coj los faib txhua txhua cov neeg hauv zej hauv zos no ib leeg ib qho txawm me ntsis me ntsis xwb los sawv daws ib leeg noj ib daig, ces kuv muab faib tag nrho rau cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos no lawm, ces kuv li ces txaus noj ob pluag xwb. Ho niam yau li mas tsis paub tias xyov niam yau ua li cas lawm, ces kuv li ces noj tas ob pluag ntawd ces tas lawm tiag. Tiam sis dhau lub sij hawm ntawd los mus ces cov neeg hauv zej hauv zos no tsis hais leej twg mus tua tau tej tsiaj loj xws li kauv nce mus rau npua teb ces lawv kuj nqa tuaj rau kuv noj ces kuv thiaj li tau nqaij noj thawm niaj thawm xyoo no xwb thiab no ces thaum no yawg Tooj Xeeb thiaj li noog niam yau ces niam yau thiaj li hais tias, Ub, kuv cov mas kuv xav hais tias ntshe yuav nqa coj mus pub neeg zej zog noj los xyov lwm hnub lawv tau los puas pub kuv noj no ces kuv tsis nqa mus, kuv txawm muab qha kuv tau ib niag saum ntxaij li peb pom ntawd xwb, ces thiaj noj ntau ob peb hli ntawd no ces thaum no ces yawg Tooj Xeeb thiaj li hais tias, Ub, niam yau lauj, koj ua li ko mas tsis yog lawm na. Yog tus tsiaj me me mas tsis hais, tiam sis tus niag tsiaj twb loj tas npaum hauv zej hauv zos no los twb tsis yog lawm leej twg, yog peb tib co kwv tij neej tsa muam phauj yug los mus rau dab laug yug sib sib txheeb xwb mas txhob ua li ko. Koj ua li ko koj sim ntsia los mus rau lub sij hawm tam sim no seb niam loj cov nqaij ces niam loj yeej tau noj thawm niaj thawm xyoo li, ib ob hnub muaj ib tug nqa tuaj, ib ob hnub muaj ib tug nqa tuaj, ho koj li ces tas lawm ces tas tiag tiag li mas koj yuav tau pauv, txhob ua li ko lawm. Yog koj ua li ko ces thaum uas tau ntawd mas koj tau noj kav ntev tiag, tiam sis thaum tas lawm ne, tas lawm neeg zej zog ho muaj luag yuav tsis nqa tuaj rau yus, koj yuav tau kawm ua li niam loj thiab. Yog koj ua li ko ces txhais tau hais tias koj yog ib tug tib neeg uas qe dub dhau lawm. Ces thaum no tus niam yau thiab yawg Tooj Xeeb lawv los kuj muaj lus sib cab sib ceg tsis sib haum pes tsawg los rau ntawm qhov teeb meem no ces tus niam yau no thiaj li muab tus yawg Tooj Xeeb no nrauj los tus yawg Tooj Xeeb no thiaj li muab tus niam yau no nrauj lawm no na. Vim rau qhov tus yawg Tooj Xeeb paub lawm hais tias yuav mus los ntshe yuav tsis tsheej haj lawm yav tom ntej thiab no. Ces yog li zaj ntawm no los yog ib zaj uas luv luv uas kuv dab neeg Hmoob Yaj muab tham rau peb txhua leej txhua tus tau mloog ua ke los tso tseg txij li no xwb thiab. Txoj niaj lwm zaus peb mam sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab tom ntej no.